Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi comment kiɛ bi riet cärä mi derɛ thöp kɛ comment bi jɛ cu thöp kɛ gɔ̱a̱r. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ bɛ wä ji̱n bi subscribe kä bi notification bell kiɛ luth ɛmɛ bi jɛ tuany kɛ wä bi ruacnin kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ yɛ kä Nuer Online TV bi kä cua jäki kä mal. Ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi cɛk cɛk mi ba ruan pal piny kɛ jɛ. Wanɛ thi̱n. Lɛr. Wuɔc buɔ̱mni kiɛ ma̱a̱cni go̱o̱rɛ run wäl dee kä kulɛ luäŋ kɛ käm raar. Ɛ jɛn ruacdan ca lat. Ɛn ɣöö ba ma̱a̱cni ba kä woc rɛy wec kä South Sudan kiɛ buɔ̱mni ɛ wa go̱o̱rɛ run wäl ti dee kulɛ thuk kɛ jɛ. Kɛn ma̱a̱cni ca kɛ piɛth piny kɛ gua̱a̱th ëë ti South Sudan ko̱o̱r. Gua̱a̱th ëë ti naath ko̱o̱r ci riɛk ti tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk ɛ ca ma̱a̱cni ca kɛ la̱th piny. Ca kɛ la̱th rɛy wec kä South Sudan ɛ la ɣöö moc kɛ naath kɛ riɛk kɛ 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 gua̱a̱th ëëdan ëë ti naath ko̱o̱r. Ca ku lar ɣöö wuɔcdiɛn ɣöö bakɛ woc kɛ ɣöö bi wec bɛ kulɛ luar kɛ ɣöö gua̱a̱th ëëdan ɣöö naath rɛy wec thil ram mi dɔ̱ŋ dee li̱li̱w kɛ buɔ̱m kiɛ kɛ ma̱a̱ny ca tɛt piny ca ɣöö wuɔcdiɛn bɛ run wäl bɛ kɛ naŋ. Ca lat ɛ SSPDF kiɛ dieny tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan, ala Major General Liɛn ni Michael Majur, ma la commander kä dec kiɛ Army Division, latdɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ëë ŋar kɛ International Day kɛ jɛ kɛ kui̱ ma̱a̱cni kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee ma̱a̱cni woc kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. South Sudan cɛ te rɛy cucä kɛ run da̱ŋ wäl, ɛn tɛr in te rɛydɛ cɛ ti ŋuan jaak wä jiäkä. Tɛr cuɛ rɔɔdɛ tok kɛ ruɔ̱n 2013, ɛ wänä kä ruɔ̱n 2016. Ca lat ɛn ɣöö ba guäth diaal tëë guic kɛn ɣöö ca piɛth ma̱a̱cni kiɛ ca buɔ̱mni ca kɛ la̱th thi̱n ba kɛ go̱r kä ba ma̱a̱cni tɔ̱tɔ̱ kiɛ buɔ̱m tɔ̱tɔ̱ ba kɛ tɛt kɛn diaal. Kualɛ lat ni ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ naath naŋ run wäl kɛ ɣöö ba kɛ kulɛ thuk kɛ wuɔc rɛy wec South Sudan. Ci kumɛ UN General Assembly jɛ lar ni ɣöö cäŋ kä 4 kä pay 4 bi jɛn ɛ cäŋ mi ba tiɛm kɛ kɛ kui̱ ma̱a̱cni rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2005 kä pay 10 kiɛ pay 10diɛn kɛ cäŋ 8. Ci UN jɛ lar ni ɣöö ci naath ti cop kɛ 15 yiëëkiɛn bath kä ca naath ti cop kɛ 42 moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ ruɔ̱n 2017 a buɔ̱mni kiɛ ma̱a̱cni tin te piny. South Sudan ŋotdɛ tëë cucä kɛ ɣöö ma̱a̱cni ŋotdɛ mär kɛ naath kiɛ ma̱r kɛn. Kɛ kɔr pay wee tëëkɛ gaat ti tuani ti cop kɛ 11 ti ca mär ɛ buɔ̱m gua̱a̱th mi ŋar kɛn thi̱n. Ŋarkɛ kɛ buɔ̱m ŋäc kɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ cɛ dee lɛt kiɛ cɛ dee ma̱r. Ɛn nɛmɛ ɛ kɛl mi jiääk ɛlɔ̱ŋ, kä ɣöö bi buɔ̱ɔ̱mni bikɛ naath mär rɛy wec kä South Sudan kiɛ ma̱a̱cni ti ca tɛt piny. Duŋni ɣöö min di̱i̱ni jɛn ɣöö ca lar ɣöö UN bɛ naath luäk kä ɣöö ba buɔ̱m tɔ̱tɔ̱ ba kɛ woc kɛ ɣöö ci naath ci kɛn rik ci kɛn kɛ dee lɛ jek kɛ kui̱ buɔ̱m tin ca tɛt piny rɛy ko̱r South Sudan gua̱a̱th ëë ti naath ko̱r. Nɛmɛ mi ca lat ɛ nɛy tin kɔn tin diɛɛr kɛ tëk naath. Mi ciɛ cu liŋ ɛn ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak ɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö mi ti rɛy wec kä South Sudan bä kiɛ ni gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ jäli rɛy ruɔ̱ɔ̱p bi cu ŋäth ɛ ɣöö ti buɔ̱mni tekɛ piny kiɛ ma̱a̱cni tekɛ piny. Ci bi ja̱l ɛ kath kath bi ja̱l kɛ dee duɔ̱ɔ̱p mi jäl naath kɛ jɛ kɛ ɣöö ci riɛk ɛmɔ ci bi jek. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ɛn ɛ kɔ̱kiɛn kä go̱rɛ bä bi comment du kiɛ ca̱ru bi jɛ cu ga̱r piny wɛn ɛmɔ. Bia tekɛ mal.